berenang, tentara, oh kan, 9 jam ya, hebat banget tuh. Hmm. Hmm. Iya, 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 nggak sama ada sarnya yang awal, iya, sarnya. Berarti memang tentara angkatan laut kita hebat ya teman. Dia berenang dari pulau ini dari Bakahuni ke Merak, hebat juga ya. Cewek. Nah, pulau. Ini apa ya itu nih pelabuhannya nih? Pelabuhan. Nunggu kapal yang mau keluar. Kalau dia mau bikin jalanan dia harus nyari, tapi nyarinya yang dangkal-dangkal, yang lautnya dangkal-dangkal kan bisa disurvei dulu kan, nanti untuk pulau gitu kan. Dari zaman dulu makanya nggak jadi istilahnya kalau mau bikin daripada bikin itu mesti mendingan bangun yang lain. Hmm. Nggak deket tuh Merak ini, bakal ini semakin mendekati.